kevang-iklo? Nelitum ladak thana along arnivang nangkok ke lalo, neliphan non malom social media along nai post pitap, nai post pi. Lasi pini neli ladak thana along arnivang nangkok ke lalo, FIR nangpi aphan. Komatsi first ke-post cheng ma, ne holansi FIR ke kipilo he. Lasi hala abangke nephan diya nangchohanglo, delete-etlo pu. Delete-etlo pu, aphi sitame kaprek atum abangke neliphan la-an sose si nongno nangkejuthu. Laso aphuthaksi nelitum pini thana along an vang nangkok. Thana along an kevang. Oh, kardom, ani kangsam kardom. Nelitum pini ke dak thana along an kevang nangkok ke, la neli bong, mane neli ingjir aphan penang an amonit atum nongno kejo do, amatsi adhek atum abang ansose anongno kejo ma alam kiputap, comment lahai along kiputap, amatsi nelitum lam klar ta chipilo, Facebook along ta, amatsi adhek atum abang pininedet amatsi, chi-delete ledet amatsi, nelitum abang thana along an kevang nangkoklo. Sitame lapu, la first ke-upload cheng abangpi aphan sitame nelitum phone call pen alangliphan pulo, kopi apotsi nangli lason upload-ikdetlo pusitame neli alangliphan arjulo, bon alang abang pulo, non alom chethang-ikpik amatsi neli ning kekang amatsi upload-ikdet pusi kipu. Amatsi lason ke nangli ta proof avepin pen ke neli abang pulo lason upload ledet nangji pulo ma alangli abang chethaklo, nening kekang pen amatsi alangli abang upload det pusi kipu. Amatsi alangli abang aphan pulo lam klar isi bak chipidetnoi pusi neli pulo alangliphan, amatsi alangli lam klar chipilo. Bonsitame alangli chi-delete-et sitame monit atum abangke screenshot cho-endunsi, screenshot cho-endunsi alangli a-page along abang chi-upload si la neli bong aphan nongno kijuno an ketok thap ketok phru an abangsi non abangke dak thana along anta neli vang-ik nangkok. Amen nang mention detji men. Amen ke-upload cheng abangke Tabitha Terangpi. Non FIR nangkepi abangke komat aphanlo? Non FIR kipi abangke Tabitha Terangpi aphanlo, alangli abang nelitum pudet aphi tame nane kopine mane an sonlo, oh, mane lasonsi upload bomlo, mane direct, indirect pensi nelitum aphan nang-upload pithu bomlo. Laso alamsi neli abangke FIR nangpi nangkoklo. Mane nelitum abang pulo amatsi la abangke lam klar chipi pame ka asonte nelitum ta ning samjinpo pusi mathale, bonsitame alangli abang ahokpet lam klar abang chipipedet amatsi hala belek belek amonit atum sitame upload-ik bomlo. Amatsi la neli bong apine abangke viral-ik bomlo jo. Labangso alam ke lake ahok kali, komat nang? Oh, labangso alam abangke ahok kali, madu ta ti nangne, alangli toklo bang along sarmar along chokadunji. Laso aphrang apen an tame hemlok si do, lasi laso ketok arni tame hemlok si do, lasi madu ta manghu nangne, labangke non nelitum hem pensi non vanglo, mada FIR nangpi ra penlo, ahok alam kali pusi, itum dak thana along FIR nangpilo. Bang ko-an abangphu, bangphi aphan FIR pipo ma? Bang ko-an abangphu abangke nelitum abang do-ikpik, sitame non abangke la Tabitha Terangpi alangliphansi neli FIR piponlo, lapen ST Rongchecho pusi Facebook along chibi. Mane alangli abang la neli bong pen photo chibi rapet, amatsi alangli abang jume junono alam abangke tok-ikdetlo. Lasi majota ST Rongchitim pu la Facebook along damlote theklong-ikji, non anta chi-delete lelang bon he. Lasi laso aputhak ta alangphan ta lasi FIR pidetlo. Non nanglitum FIR pi pen labangso FIR register ma man? Oh, ladak abang register nelitum ladak FIR pi pen ladak thondamlo he. Lasi dak nelitum aphan nongve abang OC sir nanglelelang, amatsi nelitum inghongdet ponnon. Amatsi laso case register aphansi nelitum dak OC sir. Non nanglitum ke banghini aphansi case register pilo. Oh. Jongsi pini pen komatne jongsi ako update thubom pulote nanglitum ahin pen kopilo a-step kedeng thupo? Nelitum pen step kedeng abangke pini pensi nelitum la banghini aphan abangke nelitum dak case register pilo. Lasi pini pen abang ako penap pen ako inut banghini ko dothulang pulote latum aphan sitame amen lang pen nelitum ladak ako case register ako kimi pithupo. Mama la ke-upload nelitum aphan anke kopi ahotur pulo ne nelitum aphan bang la neli bong aphan bang upload detlo he. Amatsi nelitum laso jutol nangli pen nelitum thang kachibong ta ave, ajat ta ave, nangli kopi apotsi nangka-upload pilo pu la-an nelitum arjulo. Amatsi laso alam klarta alang bang chipidet aphi tame indirect pen bangke alangli ta nelitum aphan ko nangputhubom. Amatsi monit atum bangke lahai alam pen matsi ko advantage cho-enbomsi non bangke penang an amonit atum ke viral nangkuri pilo la neli bong aphan.